Ahari Kikondera abatuura ababaire nibetebeekanisiza kuziika omwana w'emyaka eshatu n'ameezi mushanju ahanyima y'okumuziikuura ahansi hare ahu ekitengure kibaire kimutabiire. Sam Nkurunungi omwebembezi w'entebe y'okubanza naagira ngu enjura etandikire kugwa omu magingo ga shaaha mwenda z'omwebazyo ahanyima haatenguka orushozi rwona orutwire amaju hamwe n'ebintu nikwo kweterera enduuru omu gavumenti ngu ebahwere ahabw'okuba tibaine h'okutaaha. Omuranga omu gavumenti okutuyamba. Aba bantu tibaine h'okutaaha amaju gaabo goona gagyenzire n'ebijwaro byabo byona byatsigaramu tibaine eky'okujwara, tibaine eky'okurya, entookye zoona zigyenzire bari aho batundami. Nibaza kuguma nibataaha ahansi y'ekiti ahabw'okuba tibaine h'okutaaha amaju goona gagyenzire. Tibaine ky'okweshweka, tibaine ky'okujwara, tibaine ky'okurya, tibaine nju y'okutaahamu. Nyina w'omugyenzi naagira ngu ahoniire hakye we n'omuhara ahabw'okuba agwereirwe akagwa ahanyima y'okureeba orushozi rwona nirutsinduka rukataba enju ye hataine n'ow'okumuhwera. Itwe tubaire turi omu kiyungu tuteekire, twaheza twareeba ekyatsinduka oruguru orutookye rwona rwagyenda ku twamara tubaire tutakiine oku twayamba omwana ori omu nju, itwe oku tubaire turi omu kiyungu twena twirukanga itwe twayamba amagara gaitu kwonka obwire ori omu nju yaaturema eiyamba. Ebintu byona bigyenzire ebi tubaire twine omu nju ebijwaro byona tihaine eki twine, embuzi itaano zoona ezibaire ziri omu kiyungu zoona zifiire. Ahabw'okugira ngu omwana abaire ari omwana murungi, omwegi ataine nshonga, abaire ari omu baby class, ari active in class, so ku tuhuriire egi nkuru twashaasha, twashaasha twakwatwaho. Amaju agamwe gashenyukire orubaju rumwe kandi agandi gaatsigara aha rutezo rw'okushenyuka, ekintu ekibagyemesereize kugafurukamu. Enjura yaarwa, ku naamara naashutama omu nju enjura yaagwa kumara nk'eshaaha nk'ibiri. Ku naabaire ndi aho naareeba enkingo yaasinduka, enju yaagwa, nairukanga naashohora aheeru. Ku nshohoire naareeba n'owa mutaahi wangye nawe yairukanga. Itwe nka gavumenti tukwaitse nitutaho oburyo kugira ngu abantu baitu twabairukirira twataho ebihandiiko twaza omu gavumenti kugira ngu gavumenti eteho oburyo ereebe oku yayamba abantu baitu abaheza kufeerwa ebintu byabo byona kandi n'okufeerwa omwana waabo. Obwahati aba bariyo nibashaba gavumenti okubahwera. Gashakwa Weza Wilfred.